panakiak pisau sirawik, ambiak ka galah batang lintabuang, salodang jadikan iru, nan satitiak jadikan lauik, nan sakapa jadikan gunuang, alam takambang jadi gunuang. Alhamdulillah, kita masih diberi kekuatan untuk salat berjamaah subuh. Ternyata jamaah yang datang ini dikembalikan rohnya oleh Allah setelah kita dimatikan tadi malam. Semoga bangunnya kita kembali dan kita sudah tahu dimulai dengan segala macam ibadah. Terakhir ibadah kita sampai hari ini adalah salat subuh berjamaah, kemudian kita zikir, kemudian kita salawat kepada Nabi, dan setelah itu kita berdoa. Semoga rangkaian ibadah yang kita lakukan tadi menjadi bekal bagi kita di akhirat nanti. Amin ya rabbal alamin. Sehat-sehat, bapak-bapak, ibu-ibu semua? Saya selaku orang tua, itu rasanya sehat. Itu sehat ketika kita tua. Tapi kalau dibandingkan dengan yang muda, tu ndak bisa lagi. Nan mudo tu ati gadang barabu kambang, diambuih gambuang, diisok kampih, tabik minyak karano kampo. Atinyo gadang tabao di dagiang, ruwehnyo tinggi tabao di buku. Itulah anak muda. Mudah-mudahan anak muda kita menjadi anak muda yang taat, yang laki-laki saleh, yang perempuan salehah. Amin ya rabbal. Saya sebelum berangkat kemarin, darah saya masih berada di sekitar 120 per 80. Kadang-kadang darah saya itu 130 per 75. Jadi itu kata dokter kondisi normal dan malah itu sehat selaku orang yang telah berumur 70 tahun lebih. Biasanya orang berumur situ ada darahnya 160 per 100, 170 per 90. Maka disebutlah namanya hipertensi atau naiak darah. Ado urang gaek ambo dulu murah, naiak darah ambo yah, cukia tumik. Jadi kalau dicukia tumik, darah tu turun. Ya. Jadi jan diantian makan gulai kambiang. Urang naiak darah, abantian makan gulai kambiang. Rugilah awak. Ambo tadi malam dakek kapalo kambiang tu mano tu. Alhamdulillah. Tarimo kasih ibu-ibu nan mambuek gulai kambiang. Ya kan? Kambiang ko banyak pangorbanannyo ka awak. Baralek, dabiah kambiang. Korban, dabiah kambiang. Akikah cucu, dabiah kambiang. Babini ciek lai, dabiah kambiang. Iya kan? Malah kasalahan ditimpuah lo ka kambiang. Iya kan? Mengambinghitamkan. Oh. Marasai na kambiang. Ya kan? Mudah-mudahan apa yang diberikan Allah sebagai nikmat kepada kita dapat kita syukuri. La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid. Orang Minang kan mengatakan mereka itu berguru kepada alam. Sehingga ada pepatahnya, panakiak pisau sirawik, ambiak ka galah batang lintabuang, salodang jadikan iru, nan satitiak jadikan lauik, nan sakapa jadikan gunuang, alam takambang jadi guru. Ya kan? Itu kata orang Minang. Apakah penciptanya orang Minang? Tidak. Tapi yang melakukan ini adalah Allah, berasal dari wahyu Allah. Ya kan? Bukan ciptaan orang Minang. Cuma orang Minang ini adalah orang Islam, adat basandi sarak, sarak basandi kitabullah, mereka jeli memperhatikan Al-Quran. Iya kan? Nah, coba kita lihat, nah. Ada seekor laba-laba atau banyak laba-laba di nagari kito di Sumatera Barat, namonyo lawah. Bahasa Indonesianya laba-laba. Laba-laba ini jangan ditiru, Pak. Kenapa? Inyo ndak punyo rencana yang matang dalam mambuek sarang. Iya kan? Lai ado pakai pondasi sarang? Nyo gantuangan sajo di awang-awang. Bahannyo aia ludah. Ah, sabagian awak bitu juo, Pak, mambangun jalan, aturan tujuah karuang, semen tu nyo buek tigo. Ah, sahinggo lah dipelokan siko, rusak lo siko baliak. Ndak nyo pikian di Riau ko tanah gambut tu. Nyo agiah aspal tu nan lunak. Dima Ustaz tahu? Ambo lalu ka sinan tu. Ko sudah batimbun ko, Pak? Sudah batimbun, tapi balubang juo. Iya kan? Ah, jan ditiru, lawah. Dia dak punya konstruksi yang kuat ketika membuat sarang itu. Apa tujuannya laba-laba membikin sarang di udara? Nyo rantang banang ka suok, nyo rantang banang ka kida, basilang-silang banang tadi. Untuk apa? Partamo tampek tingga, kaduo tampek bausaho. Kalau lah nyo buek sarang model itu, Pak, nyo duduak se di suduik. Manunggu apo sajo nan lakek di banangnyo, itu jadi makanan. Tapi saya perhatikan, bapak-bapak, nan bisa tasangkuik di banang lawah tu, nyamuak, rangik, ageh, ya kan? Kalau kumbang lalu ka sinan, lai bisa tasangkuik? Indak, kumbang tu gadang, putuih dinyo banang lawah. Jadi laba-laba tu konstruksi sarangnya ndak sesuai dengan ilmu arsitektur. Maka hancurlah benang laba-laba tadi kalau yang lalu ke sana kumbang, burung. Nah, yang kedua kita lihat semut. Lai takana dek Apak samuik? Aco paratian iduik samuik. Ndak ada mereka bermusuhan. Batamunyo sudah pulang di musajik ko, hanyo basalaman. Nyo adu tangannyo. Lamonyo, Pak, cubo caliak. Mungkin nyo batanyo ka sinan, lah bara umua kini. Ya kan? Lai sehat-sehat se badan. Ya kan? Lah bara urang maminantu, bara urang cucu. Ah, mungkin itu nan nyo tanyo. Ya kan? Ndak samuik. Kalau nampak makan, oh, bangkai mati, bilalang, cingkariak, lipeh, kapuyuak di jalan, lai amuah nyo mambawo sorang. Iya kan? Nyo imbau kawannyo, ndak nyo karoyok doh. Kawan, tu ado rasaki sinan lah. Kito elo basamo-samo ka sarang, ya. Buliah dapek awak nikmati basamo. Iya kan? Ah, manusia ado nan kurang aja dari itu, Pak. Bisnis kawannyo nyo karajoan. Baa bisnisnyo lancar. Kaum muslimin, lah duo tu. Kito caliak lo nan katigo lai. Labah. Ya, ndak, labah, tawon. Ado juo di kampuang nyabuik urang pinyangek. Ah, bagaimana tawon ini? "Wa auha rabbuka ilan nahli anittakhidhil jibali buyutan wa minasy syajari wa mimma ya'rishun." Itu bunyi ayat. Kami ilhamkan kepada lebah, "Oh lebah, kalau istrimu mau bertelur, kamu kan butuh sarang atau tempat tinggal. Kamu bikinlah sarangmu itu di pohon-pohon kayu yang mengandung getah." Atu mangko acok labah tu mambuek sarang, kok indak di batang cubadak, kok indak di batang manggih, kok indak di batang ambacang. Ya kan? Dan di emper-emper rumah manusia. Kata Allah, "Wa mimma ya'rishun," engkau ikutilah titah saya ini. Kan lah nyo buek sarang di batang cubadak, di batang manggih, di batang ambacang. Sarang labah tu madok ka bawah atau manilantang ka ateh? Madok ka bawah. Nyo balubang-lubang. Hebat labah tu mambuek sarang, Pak. Sarangnyo tagantuang, lubang-lubang sarangnyo tu ka bawah, pi manisannyo ndak taserak. Cubalah perhatikan. Di sinilah pujian akan keluar dari mulut kita. Semuanya Engkau atur, ya Allah. Lebah yang tidak pernah kuliah di Fakultas Teknik Sipil, tapi bisa membuat sarang yang begitu indah. Iya kan? Madok ka bawah lubang-lubang sarang tu, pi manisannyo ndak taserak. Satu itu. Yang kedua, ketika dia tinggal di batang cubadak tu, rantiang indak nyo patahi, daun indak nyo guguri, dahan indak nyo tutuak. Iya kan? Nyo tahu baso nyo manompang. Bara lamonyo nyo inggok di batang cubadak tu, malaki, anaknyo pandai tabang. Labah tu, Pak, istrinyo nyo sanangan dalam sarang. Ndak ka sato ambo mambantu Uda mancari nafkah Da, ndak usah. Paliaro sajolah talua jo anak. Ado urang awak basuruah bini ka sawah, alah lah basisiak kaki. Payah mambali hand body se awak. Ya kan? Jan disuruah bini ka sawah, biarlah awak se. Perempuan ini semuanya halus. Maka kulitnya harus diperhalus dengan alat-alat kecantikan. Kalau disuruh ke sawah tu kasa tangannya. Ya kan? Ibu-ibu dan bapak-bapak, para jamaah. Bara lamonyo inggok labah sinan, 3 bulan labiah. Atau anaknyo lah pandai tabang. Ah, katonyo sudah tu, nyo sarangkek baputa tu, Pak. Oh, ah, keceknyo tu. Da, ambo salamo ko manompang di batang cubadak Uda, ndak malapor ka Pak RT. Karano bini ambo lah tasasak batalua. Kini kami ka pai lai, anak kami lah pandai tabang. Cubadak Uda lah masak, ambiaklah. Ba mangko ndak nyo ambiak dek urang maliang cubadak tu, labah basarang sinan, manjago. Jadi labah tu di ma tingga, Pak, mamaliaro. Ha, awak ndak, di ma tingga, tingga nutang sinan tu pindah tangah malam. Iya kan? Kalau ado urang pindah jo oto cigak baru tangah malam, Pak, tu urang banyak utang. Labah tidak? Da, tarimo kasih yo, kami tabang lai. Anak kami lah pandai lo tabang. Salamo kami basarang sinan, indak abih manisan ko di anak kami doh. Lai taiso jo gak sabotol limun. Ambiaklah Da. Rantiang cubadak ndak ambo rusak, dahan cubadak ndak ambo patah, manisan ambo tinggaan. Ah, itu labah tu, Pak. Dia menjadi warga yang baik di mana pun tinggal. Ah, tu mangko Nabi mangecek dalam hadis, nyo tambah dek Nabi dalam hadis, "Al-mu'min kan nahli." Orang mukmin itu seperti lebah. Pak, pernah ndak Pak mancaliak langau ijau? Co kumbang jati kuliknyo kan? Labah, Pak, atu buruak dari langau ijau tu. Kulik pirang, kaki singkek sabalah, iya kan? Kaniang tabudua, mato gadang. Itu labah tu. Tapi parangai elok. Langau ijau tadi bantuak kumbang jati, sayok bakilek, tapi parangai buruak. Sudah inggoknyo di bangkai tu, inggok lo nyo ka gulai kambiang. Di ma inggok panyakik tingga. Kalau labah ndak. Inggok di batang lansek, lansek masak, rantiang ndak dipatah, manisan ditinggaan. Itu contoh itu dalam Quran, Pak. Surah An-Nahlu. Ndak ambo buek-buek tu doh, bacolah di rumah, Pak. Hanyo kecekan dek Allah, "Yakhruju min butuniha," keluar min butuniha, dari perut lebah itu, syarabun, Minuman berkhasiat. Alwanuh, warnanyo bamacam-macam. Ambo kalau wirid ka Dharmasraya, Pak, sinan kan banyak lansek. Mangko labah tu manisannyo bantuak kulik lansek, bantuak iko. Nan nyo makan. Taruih ambo diagiah tu, saketeknyo, Pak. Taruih diagiah dek urang Dharmasraya tu. Jadi, kalau ado Apak mancaliak urang manjua manisan labah saembe, tu lah nyo campua jo aia tabu tu. Urang awak ko sagalonyo kicuah, Pak. Ni manisan labah nan nyo tinggaan labiah minuman anaknyo tu, ndak banyak doh. Sabotol limun. Nah, ini. Jadi, kalau nan lah banyak tu lah nyo campua, yo ado jo manisan labah, tapi lah nyo campua. Ya. Jadi, utak nan kumuah ko urang sajo, Pak. Ya kan? Labah ndak? Nah, para jemaah yang terhormat, manisan labah, syarabun, minuman yang berkhasiat. Itu indak promosi urang manggaleh ubek tu doh, Pak. Allah nan mangecek. Lidah ratak-ratak, bibia pacah-pacah, angok sasak, babaun, baun jariang. Kemudian paruik ngilu-ngilu, awak mual-mual. Nah, ambiak aia banto, aia kacang tujuah alai daun, aia jari angau, aia kalupak pisang kalek, ya kan, paraweh mudo, abuih sadonyo, kocok jo talua, agiah manisan labah. Pucuak kawa, pucuak sampelo, masuak nan tawa, kalua nan biso. Sehat awak tu. Pado makan ubek kimia. Ya kan? Lah tahan uji tu, Pak, ibaraik ameh tahan uji. Manisan labah nan asli tu ubek. Urang diabet kan ndak buliah minum gulo doh. A ma nan manih, manisan labah jo gulo? Manih manisan labah, tapi disuruah. Sabab manihnyo ndak aia tabu. A manihnyo dari saripati bunga. Bungo lansek, bungo cubadak, bungo manggih. Kalau di tampek ambo tingga di Limau Manih, Pak, itu banyak manggih. Mako manisan labah coklat. Kalau ado manisan labah itam tu tando ambaro nan nyo makan. Tarakhir, labah tu punyo sanjato, tu, biso. Apak salamo tingga di Tambilahan mungkin ado 20 tahun, ado 25 tahun, nan urang Minang, wah. Ado nan lah 50 tahun, ado nan lahia di siko. Ado ndak nampak di apak labah mamantak-i urang dalam pasa? Lai ado? Ndak ado doh, Pak. Tu ndak karajo inyo. Kok ka mangicuah timbangan, kicuah lah waang nan ko doso. Kok ka mangurangi meteran, kurangilah. Iya kan? Kok ka mancampua bareh Solok jo bareh Dolok, lakuanlah. Waang ka manangguang doso nanti. Iya kan? Labah tu, nan nyo pantak tu urang nan manggaduah inyo. Apak tantara kini ko, lah jenderal bintang tigo. Nampak dek apak labah inggok, apak pakai pakaian angkatan tu, jo badia sakali, jo pistol. Pai apak ka bawah sarang labah tu, apak bao talutuak ciek, apak baitu-itu nah. Ndak tantu jenderal apak dinyo tu doh, Pak. Ndak ka talakik ge apak manembaknyo tu doh. Nyo apak nyo karoyok. Ado tabek sinan, malompek apak ka dalam tabek tu manyilam. Ndak ka kateh apak beko. Nyo jago di ateh. Jan cubo-cubo manggaduah labah. Lai dapek dek apak pantun labah tu kalau digaduah? Lai. Bia den tunjuakan pagi. Diambiak rotan bakabek, diambiak karajuik rumpuik, iko nan labah sajak ketek, bapantang babaliak suruik. Oh. Iya kan? Nomor kupiah apak 7, sudah dipantak labah tu nomor 11 kupiah apak. Iya kan? Ndak tabuek lai. Ndak tangguang mandangak-dangak tu. Kalau ndak capek ditolong mati. Itu labah. Jadi apak kok babiso, kok jadi camat, kok jadi bupati, jadi gubernur, jadi kapolres, jan maazab rakyat karajo. Iya kan? Kok babiso nak awak, ndak sembarang biso awak tu dilapeh. Pabilo labah malapeh biso, lah tasasak bantiang ka ulu, patah tungkek basilakan, urang basilantehangan ka inyo, baru bisonyo lah Nyo lapeh. Ini ndak sembarang. Kalau tatiru dak parangai labah tu, elok ndak? Elok. Langau ijau jan ditiru, Pak. Capek awak nyo racun di urang. Iya kan? Sudah enggoknyo di makanan, enggok di bangkai, enggok lo ka lotek leh. Lotek ko jaleh ka dimakan urang, nyo baliak di bangkai. Jadi, kaji awak pagi kini judulnyo Alam Takambang Jadi. Ambo doakan Bapak Ibu sadonyo masuak sarugo. Ambo doa lo masuak sarugo, yo. Ado ndak apak nan ibu nan manyumpahi ambo? Kalau ado, yo ibo na ati ambo. Tapi ambo yakin jamaah ko mandoaan ambo. Ya Allah, sudah periode kini ko, iduik an jo ustaz ko, ya Allah. Iya kan? Dapek jo nyo bakunjuang kamari baliak. Yo ado pangana situ. Ya kan? Mudah-mudahan itu dikabulkan oleh Allah. Amin. Ya Rabbal Alamin. Kalau ado nan salah, Pak, tu dari ambo sado. Nan bana dari Allah, qul sadaqallah. Sampaikan ya Muhammad, yang benar itu dari Allah. Mudah-mudahan kebenaran dari Allah kita amalkan. Semoga kita juga diselamatkan oleh Allah dunia dan akhirat. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika, Allahumma gfirli, astaghfiruka wa atubu ilaik. Buliah ambo bapantun manutuik ko? Pantun pendek sajo. Kalau ado karambia, ado katapang. Kalau ado ambo dipanggia lai sehat, insya Allah ambo datang. Na'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhuma kama rabbayana shighara. Rabbana innaka antal wahhab. Rabbana faghfir lana dzunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulika wa la tukhzina yaumal qiyamah innaka la tukhliful mi'ad. Allahumma alif bainahuma kama alafta baina Adama wa Hawa, wafiq bainahuma kama wafaqta baina Ibrahim wa Sarrah wa Hajir, wajma' bainahuma kama jama'ta baina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ummuhu Khadijatul Kubra. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.